Rabi titiang terus terang keliling Bali ngayah dengan Yayasan Kesenian Bali. Wénten karya nyatur, karya ageng, karya mendak nuntun lan ngendag linggih napi malih karya puja wali. Dan wénten kadi keningan kadi riki ring Pura Tri Kahyangan Tiga riki ring Pikal. Ring Pikah. Pokoknya Pikah itu luar biasa, beda dari yang lainnya. Adan gumi gén bepikah, Pikah, P itu adalah penduduk, I itu adalah indah, K itu adalah kelompok, A itu adalah aman, H itu adalah harum. Inilah kelompok penduduk yang aman dan indah, mempunyai sebuah tujuan yang utama, mengharumkan tempat yang tercinta. Ah, rambang tepuk tangan dingin-dingin nih. Nggih, mana lebih semangat lagi. Pohon kapuk, pohon kedondong, pohon beranga. Tepuk tangannya dong untuk kita semua. Iya. Nggih, yén ampun nyak tepuk tangan kéné bengenah cara penonton 30.000 lah rasanya. Cara tiang ngigel di Art Center rasanya. Inggih, titiang sapa dumun. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Daja dauh né muslim metengo né. Ratu Paduka Betara sané wénten iriki ring Pura Kahyangan Tiga. Sira ja ten kayun Swastiastu malih bos budal mangda nénten nepukin rurung. Ni raga didian Swastiastu ni. Om Swastiastu. Berarti tenga takut sing nepukin rurung. Rangkian lucu nih. Nih baru tukang gambar ngerti nih. Medawa pergi sisan kerupuk mah. Ngayah. Maduagan mara pragina tua angklung gamelan. Terima kasih. Sisan gerubug drama nih mara pesu. Inggih, jero pecalang, ida dané titiang sareng sami, ambil penusangan krup sinom, toya penembak bakta niki watangané kesetra. Nyén aran ci watangan? Ida dané sareng sami sané wénten iriki, sira ja wikan-wikan sakti anesti anelo anarangjana, diring centokan kawisésan dué niki wénten watangan majujuk. Baik, cang orang ci watangan. Oh. Terima kasih. Titiang puniki pragina polos rauh tangkil mriki. Mumpung wénten niki petangtang saking nyaman titiang. Ja ketogang liak dini amai perak. Sombong sih. Ketogang amai perak jani sing dadi bén mani. Ngudiang sing dadi bén mani? Jani bang mai. Adi bang jani? Bani léaké mai amoné raméné. Bungut sih. Hai kamu Kebo Mercuet. Kenapa kamu baru datang, Kebo Mercuet? Hai kau Patih Legener. Aku bukan Kebo Mercuet. Aku adalah Damar Wulan. Hai kamu Damar Wulan, di mana kamu ajang cemplon Damar Wulan? Tanyakan terhadap Menak Jinggo. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om Swastiastu, bungut lasan sih. Cang nih. Lu masih ngerti ajak cang, om, ada kemot sih. Dija ja tepuk ritatkala ngudiang ja pang nyak ajak Bali harus ngorang Om Swastiastu. Ija ja tepuk. Sedang ngudiang ja. Harus ngorang Om Swastiastu. Pang nyak ajak Bali. Cocok. Cang encak tasné teka ci. Om Swastiastu. Kéngkénang cang nih. Lebang. Lebang. Oh. Ya lebang kan setengah basah, setengah kering, cang. Maksudnya? Celana basah, kepala kering lah. Ngoyong. Niki. HP ini muni nih. HP baru lah. Ah? HP baru. Baru di Jemak. Sing maksud cang HP anak muda cara jani itu BB BlackBerry itu. Ah, kuno BB. Produk baru nih. Apa tuh? BP. Oh, BP. Apa BP tuh? BP. BP. Black Pecok. HP apa Black Pecok bungut sih. Om Swastiastu. Ah. Ah. HP apa mesti ngocok? Tumben sing ada ginjal ini nih. Ben mani paru-paru sing ada gitu, Bu. Sinyal. Swastiastu, inggih, inggih. Titiang saking Yayasan Kesenian Bali ngaturang ayang pun keliling Bali titiang. Inggih. Titiang gratis ten laur, wénten pica wédang tunas titiang. Wénten pica ajengan tunas titiang. Yén sing ada? Puasa. Nggih, nggih, nggih. Nggih, apa sedeng ngigel tiang. Nggih. Mendingan nih. Ada, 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 ada. Busur ngomong mana nyén bungut sih. Bin mani ada nak nelpon. Halo, sira niki mara mapedek bungut sih. Adi busur ngomong mara nyén nih. Halo. Oh, Mama. Eh, sakit gedé, Nyai. Engké, Mak. Papa nu ngigel, Mak. Bayah, agem gén ci memama. Jeneng kakah cerdongkang kéné memama. Adi cai répot, Ida Betara meneng lanang. Engké, Mak. Nah, sing ngigel kan mulih nglek-nglek ke kafe. Iya, iyalah, Mak. Mama apa mama? Mama malu, Mak, dengan dia papa sun ngayah. Ya, mama sing mam, papa milu répot. Nyana kena penyakit mama nyén. Penyakit apa penyakit mama? Man? Penyakit mah. Oh, tuh, tuh, tuh. Engké, Mak. I Ngurah. I Ngurah sada mulih, Mak. Aduh, Mak, kalau hujan-hujan nyana kedinginan di jalannya aja ke mulih, Mak. Oh, keren ada nih. Dong cucun kini mah dari Ngurah tuh. Sing. Nyén. Cicing jangan. Sombong, Ci. Cicing cini Ngurah. I Ngurah. Adan cini perak. Perak. Kurenang cini. I Jantuk. Oh. Bangkung cini jumah. Déwi. Oh. Nu adan bangkung kén adan kurenan. Bumi kali uga jadi. Engké, Mak. Nah, nah, Mak, nah, Mak. Cintaku cuma mama. Engké, Mak. Oh, mama kanan mam, darang nasi. Adi ento takonang. Lek mana, Mak? Darang nasiné di biasané nongos, Mak. Tuh begerangé betén pasuné. Mama apa makan begerang bungut ya? Ya makejang mama ngapa bedudu. Mama makan begerang. Engké, Mak. Nih cicing. Saya mama orang cicing. Mama saya. Saya. Bungut sih. Salam coba. Mah. Ladang bungut. Itu sayang. Bira, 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 dong. Ini mau bunyi. Halo. Ini. Ada nelpon apa dengan kita bungut? Ada, Ci, nawang logika, Ci, yén ada nak nelpon, hormati nak nelpon, pakailah logika, halusan, Dik. Dengkak, dengkik bungut, Ci. Nah. Halusan, Dik. Nah. Ngomong, ngomong. Nih, Ci, ngomong, nih. Halo. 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 Tadi sih ngomong-ngomong. Eh, HP mati. Eh, bos. Cicak ulek-ulek sih. Ci lemah beler sih. Eh, rara ngomong-ngomong, Ci makelesa sing ngenah-ngenah anak ijo kan, Ci lah. Cang kadung sibuk. Sibuk ngudiang. Yé, apa program pemerintah jani? Apa dah? Seni dan budaya perlu kita bangkitkan menunjang income daerah. Oh. Cang kadung kursus nih. Kursus apa? Bahasa Jepang, Itali, Jerman, Inggris. Oh, nah, ada pepatah nih terang, Cang. Apa tuh? Long life education. Artinya? Tuntutlah ilmu semasih kamu mampu. Yén sing mampu. Purun raktor makanya. Ada yang lah tamu, Ci? Tamu cai ané putih-putih ané matané kupit. Oh, ané marero di punukan itu? Ah, dok tuh bébék. Tamu Jepang. Nah, tamu Jawa bisa sih lah. Jawa aduh. Nah, yang bahasa Jawa ngerti sih bahasa Jawa. Ah, aduh, di Jawa. Lah bahasa Baliné aja kan perjuangkan ke pemerintah banyak masuk kurikulum cang harus setuju. Oh, bo jani bo masuk. Oh, bo masuk, do maro lekad panak cini aja ini bahasa Indonesia di sekolah nak bo bahasa Baliné lah aja kan. Oh, tapi bahasa Jawa ngerti bahasa Jawa. Yén mbak nak lulu di Jawa bang tawang ci, nah sing patut di Bali. Ya lulu di Jawa adané sangkal terkenal lulu. Ulian? Ulian adan Titik Simalu. Oh, ngaé sih. Yén di Bali lulu sing terkenal adané Titik Sidori. Coba contohnya. Yén di Bali. Ni Wayan Sari Titik sing terkenal. Yén di Jawa? Titik Simalu. Contohnya? Titik Sandora, penyanyi yang terkenal. Titik Puspa, bintang sinetron. Oh, artinya lulu di Jawa terkenal karena nama Titik Simalu. Titik. Yang di Bali sing terkenal Titik Sidori. Sidori. Ni Wayan Sari Titik. Nah, coba Ni Wayan Sari pang terkenal cara di Jawa Titik yang sing malu dadi tuh. Dadi. Nah, coba, coba. Titik Wayan Sari. Lén, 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 lén. Lén, lén, lén. Eh, jorok ya. Ané matakon, beli wani sing dadi takonan, lu takon, anu. Ngomong putih udah jalan. Nah, kalau dialeknya O adalah dialeknya Jawa. Ngai, ngai, deh. Kalau O dialek Jawa. Arjuna. Arjono. O. Bimasena. Bimasena. O. Werkudara. Warkadara. O. Gatotkaca. Gatot Kaca. O. Menyanyi. Menyonyo. Dia menyonyo, menyanyi, tila menyanyi, bungut. Mesti cara orang. Sing bareng orang tamu Jepang, bisa sih bahasa Jepang? Bahasa Jepang kan hobi ya. Nah, coba, kalau selamat tinggal bahasa Jepang nih. Sayonara. Itu aja sih. Cukuplah. Yén kantong sing misi pipis. Sakuku rata. Rata. Yén misi pipis kan kembung kan. Rata. Yén kuluk tan beli motor. Asuku séda. Nah, kuluk, kuluk. Yén nak majalan batisné pérot. Kakiku tak rata. Adi tak rata. Mana pérot kéngkén? Ke kini nak pérot, aduh, anak pérot kini. Nah, yang hidupan sepeda motor sing hidup-hidup. Aki dadang. Bahasa Jepang apa urusan aki? Sana nawang bahasa Jepang besik sayonara 6 bulan belajar cang lekak begenap takonan ci. Nih, bahasa Inggris. Nah, coba. Kalau selamat pagi bahasa Inggrisnya? Good morning. Bang kita bungut itu. Kalau pagi good morning. Kalau good. Selamat sore. Sani kala. Bahasa Bali tiga melengah sih. Yén nak bajang. Bahasa Inggrisnya? Girl. Gel, bajang wayah. Gel, gel. Adi dua kali. Men sing bayu bajang ke gel, gel, boleh di wayah. Nama bahasa Inggris. Saya di dalam. Weh, ngeliur-ngeliur apa takon? Mumpung ayah nih. Saya di dalam. Di dalam Indo, saya mi. Saya di dalam. Indomie. Oh. Halo. Halo, saya kuat. Saya kuat, kuat super, saya mi. Saya kuat. Super mi. Oh. Bunga saya. Bunga saya, bunga sari saya mi. Bunga saya. Sari mi. Di warung dong masih dua jadi limang kali. Saya pergi bersama Gareng. Adi lantang. Mumpung ayah. Saya pergi bersama Gareng. Saya mi pergi go. Reng. Reng goreng. Saya pergi bersama Gareng. Mi goreng. Bahasa Inggris apa maman bu? Apa jenis orang mama mami? Kalau bebek bahasa Inggrisnya? Duck. Bebek putih. Duck white. Oh. Ngejuk bebek. Dakep. Dakep. Mengkira tuh bebek tuh. Bebek dindu deh. Daki. Sing masih nawang bahasa Inggris, yang bahasa Inggris ini benar nak pelajarin. Kalau Anda belajar bahasa Inggris harus tahu grammar. Grammar. Di grammar ada suatu kata to berarti kata kerja. Oh, apa to? Kerja. Nah. Bekerja. To work. To work, betul. Bekerja, to work. Bekerja di sawah. Tumek. Bahasa Bali lengah sih. Cing orang kalau bahasa Inggris kalau misi to kata kerja. Bekerja maro-maro. Tuyuh. Lebih. Bekerja ngajak kurenan. Tublir. Cing, bahasa Inggris sih punya ngelekang duit. Ci udah kau ini suruh cari kagin makau. Nah, nah, ada sekarang takon sekarang ini nah. Siapa presiden Indonesia yang sekarang? Jokowi. 100 untuk perak. Nyén parab jero bendésa dini? Sing ci bisa. Sing tau nggih. Sing tau nggih. Cang sing masih nawang. Gunung apa yang paling tinggi di Bali? Gunung Agung. Kuda baat Gunung Agung, eh? Baat Gunung Agung, Oh. 3377. Cang sing percaya. Cai sing ngugu. Eng. Diolas pang cai ngugu mu dini nyilih dacin. Udah, cang nyilih dacin. Dimang Gunung Agung, eh? Sing lah kayak Gunung Agung dimang. Yén cai mirip ngelat. Gunung Agung takona. Ané sulé-sulé takona. Apa batisné papat, basangné gedé, pejalané ancog-ancog? Katak. Pelih dongkang. Sicang. Nah, apa batisné papat, jalané ancog-ancog? Cang lah jawab dongkang. Pelih emplengan. Nah, apa batisné papat, basangné gedé, pejalané ancog-ancog? Emplengan. Pelih godogan. Menu, aduh. Nah, apa batisné papat, pejalané ancog-ancog? Godogan. Pelih ngung. Waduh, nah. Nah, apa batesné papat basangné gedé perjalanan ancog-ancog? Nggung. Pelih. Bapan dongkang. Nah, ada bapan. Apa batesné papat? Perjalanan ancog-ancog. Bapan dong. Pelih mémén dongkang. Cang ke kancing. Nah, apa batesné papat basangné gedé perjalanan ancog-ancog? Mana dongkang? Pelih kompiang dongkang. Lu jani lénan kompiang dongkang. Méng lah kompiang dongkang. Nah. Apa batesné papat? Jalan ancog-ancog. Katak dongkang, emplegang enggung, godogang, mémén dongkang, kaki dongkang, kompiang dongkang, buyut dongkang, dan saudara-saudara dongkang. Makejang pelih almarhum dongkang. Ada almarhum dongkang, bungut, eh. Ada kompiang dongkang, ya ada kompiang dongkang, ada dalam puri dongkang. Cang matakon kéto. Nah. Pang sing ci gén matakon. Nah, ci matakon. Cai mai ngaba sepéda motor. Saja. Di tengah mantel ci sing aba. Hélm sing aba. Di tengah jalan ci ujanan kéngkénang ci awak ci méng. Méng, payung anggo. Kéngkénang aba pajeng. Don, don anggo. Sing nyidang. Mencari ci? Mapan di tengah jalan ujanan, kanggoang di sisiné amin. Di sisiné kendang. Orang nak di sisiné kendang. Iya. Sing orang ci. Cang matakon di tengah jalan. Hati-hati mendengar informasi yang belum tahu pangkal dan ujungnya. Oh. Duduk pula caplok. Beda besik lah kau, Ci. Nah. Ci mai nepukin jembatan. Nepukin. Di tengah jembatanné ada punyan bingin jani kéngkénang ci liwat. Jalan lain anggo lengan sih. Ngaran peteng ke dini. Lele, ngebut, ngebut. Api ngebut, kéngkénang di tengah jembatanné ada punyan bingin. Maksudnya jalané? Ngaran peteng. Yang jarji? Tomplok binginé. Eh, mau bangsat sih. Bingin tomplok, bangko. Yang bangko bingin mara mentik. Orang, nak mara mentik sih, orang mara. Sing orang nak bingin mara mentik. Bener, sih, takonnya. Nah. Adi istri-istri, alit-alit, ané anom-anom. Sing bani ngejang HP di tangkah. Lanang-lanang demen ngejang HP di kantong celanané kéngkén to. Sautin munyin cang. Pangaluhan ngaba. Ah, sing ada pang kéto. Santai. Ah, sing ada kéto. Munyin cara ci? Sangkal istri-istri ané madué HP sing bani ngejang HP dah ada, Ci. Oh. Tidak pernah ada sinyal. Udah sing ada sinyal. Ada gunung. Ané lanang-lanang? Lanang-lanang demen ngejang HP kantong celanané. Kéngkén. Sinyalnya bagus, pemancar dekat. Aduh, tapi ini sebenarnya kebanggaan ci man ngayah dini, Rah. Mik lu. Luwung, ai, ini lah mik nih. Ibu Ayi, bapaknya. Oh, soundnya bagus, pang sing cara di Buleleng, ci di Puan, kéngkén to. Bergema. Penyah pementasan. Kakon keko, apa orang pindo-pindo inong, oh, wah, wah, kali setrum kalau bungut jalan. Oh, cek. Cek, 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 cek. Tunggu pun pementasan. Oh, bener. Halo. Halo, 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 halo. Tes. Tes, tes, tes. Badung. Dung, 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 dung. Klungkung. Gung, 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 gung. Bangli. Lili, ah. Bangli ini dah kono kiko jelek. Gak bisa karena di Bali jorok. Coba di luar Bali pasti tidak akan jorok. Lombok. Mok, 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 mok. Kasih jorok. Jakarta. Nah, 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 nah. Surabaya. Ya, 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 ya. Bandung. Dung, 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 dung. Bogor. Gor, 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 gor. Ciamis. Mis, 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 mis. Cikampek. Pek.